Hello guys, join, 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 join this broadcast. Please, this is the update of yesterday video. Thank you so much for joining. It's me, your sister, your friend, your girl, your pikin, anyone you call me, I dey there for you. For this our channel, na tori na we dey talk, na pidgin English we take dey knack our tori for here. We not just here to talk talk, but if you share this video, I believe together we go help someone today. Thank you so much for joining. Good morning, good afternoon, good night. I greet you with your time wherever you are watching us from. Okay, my people, make una join, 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 share, share this video. Share this video, share, share, share. Don't watch alone, please share, share, share. Na wetin happen for Edo State on Wednesday. Today na Friday, no, on Thursday na e happen. Abi which day e happen? The week dey run like say, ha, I no come know again. Anyway, na wetin happen of recent. So the update now, say make I come let una, my people know, because I post the video yesterday. So the update, I know say many people go wan know wetin really dey happen. So that I carry come here today. So please help me share, share. Thank you so much. Thank you. If I no fit mention your name, I just appreciate you. Thank you from my heart. Thank you so much. God bless you. So my people, yesterday, na we see video wey just dey fly everywhere, dead body full everywhere. Ah, they say na one ritualist place wey they see for Ekewa Asoro side for Edo State. Say na where they dey do ritualist and all that, blah, blah, many things, you know. I even play voice record, make I replay the voice record again. They say na there, they say in the night for that place, big big men dey drive car, dey come there. Even some mama put, dey go there, dey buy body parts wey they say dey cook. You know, some ritualist people, na there they go buy wetin the parts wey they say they do their ritualist something. They say the place dey busy well well. Na the people wey dey the area, na they even dey drop the message. And make I play one of the voice record or one for inside. Una listen. Hello. Na back of mortuary for Ekewa Road. God's care. Na there for dey do all these things so. They build almost two flat for there. Everybody wey dey that place, all of them, they will go kidnap person come, they will come dry am, dry im prick, dry everything wey they wan dry. When they dry finish, they take am dey do ritual. They say for night, they dey sell am. They say for night, all big big men dey come there. If you see where they dey sit down put, they dry all this one so you just dey see so. Both small pikin and all, they hang all of them. Wey they take dey do ritual. So I just see am just now as they just bring am come. Na my area for here for Ekewa Road here, near my area. Na they build the house, but police don come carry all of them go. So my people, after when I make the video yesterday, I even talk for inside my video. I come say people wey know say they dey find their person, make they try to go that na Uzebu area, make they try to go the police station wey dey there to go find out whether the person wey they dey find, whether e dey there, so that they fit give the person befitting burial. You know say this kind people now, their soul go dey roam around. And if e get where time go reach now, they no see anybody wey come for all this body, they'll come dig one big hole, they'll do mass burial, they'll bury all of them put like that. E not too good because they no see the owner wey come carry them. So I make the video. So this morning now, I see for news say they say one brother Osaro don go identify a mama for there. According to the story, I no go come here come put Maggi, put salt, because nobody knows tomorrow. Beer no dey my armpit. So according to the story for news, so this brother Osaro, he say him mama die for Uselu Hospital. So last year, he come carry him mama go a mortuary for First East Circular Road for Benin City for there. He say na one Otu something something na get the mortuary for there. He say he put him mama for there because he never get money to take do burial for him mama. He come say make mama just suffer dey there, make he gather himself to gather money to take do burial. He say when he come ready, he come go the place. Now they come talk say the hospital, the mall, e no dey there again. That they don relocate comot, that they lose that place. E be like say they pursue them comot for there. Say na Ekenwa Road na dem dey now. So e come find dem go the address wey dem give am for Ekenwa Road. E say when e reach there, na him say, "Thank you for the love. Thank you so much for the love and like. God bless you. Thank you so much." So e say when e reach there, na him come see him mama. Na him come tell dem say him mama dey this place so. Na dem come say make e bring, e get card wey dem say dem give am, make e bring the card come. Say e no carry the card follow body. So now dem come say e have to go and bring the card before e go come back. E say so as him bring card come back, na him come see say him mama, dem don scatter the place, dem don pack the police people, you know say dem come carry all the dead body wey dey there now. Dem arrest all the dead body first to know how dem wan do them. So na there him come tell dem say this person na him mama. See as he take carry am come here. So dem never answer am now. So the situation of things now be say, according to the way dem come take dey handle this matter now, be say that place, dem say no be ritualist house o. Dem say as the man lose him mortuary this thing for First Circular, when dem take pursue am for where e dey, e no get where e wan pack those body put, and e no gree accept fresh one. Say so e be like say e get that two flat for that Asoro Ekenwa Road Center. Na him come pack dem go there. That's why dem dey direct people dey go there, say una go dey carry una their corpse for there. And if you look the corpse wey dey there, dem get number, dem tie something for their neck, all of them, which means dem get number wey dem take dey carry them. And as e be say he lose that place, he no get where he wan put am. Na make him come dey tell dem make dem come dey carry am for there. He say because when me see the place, shrine dey there, even fresh blood e dey for the shrine. Na even come dey make person dey talk say na ritualist dem o, na ritualist place o, and the voice record wey follow am. So we no know which one to believe now, because na wetin some people say dem don dey arrange the story to take arrange am to cover up, while some say na truth. So we no know which one to believe, whether na truth say na ritualist den, according to the voice record, person wey dey the area wey say big big men dey come dey park car for there, or the man lose e place, na make am carry am go there. I no come know which one I wan believe, my lovely people, but God knows the best. So Bro Osaro say im mama dey for there, say he wan carry im mama, say na First Circular na him be carry mama go, but dem come tell am say dem lose that place. So my people, na the update now say me I carry come let una know say that place wey dem say na ritualist den, the man say he lose the place wey he first dey before. Na make he carry am go that e two flat. That place na a personal shrine wey he keep for him own self. But as he come lose the mortuary place, na make him carry all the dead body go there. But I no know why the boys dem come dey run, because when those vigilante enter there, dem for stand, dem for put signboard for there, as in signboard go dey there say, okay, this place na another transfer mortuary with the name wey dem first take dey bear for First Circular. The signboard go dey there. No signboard, dem no let police know. Dem just dey do their thing like that. And I blame the owner, because if na truth as dem talk am say maybe na so, say na so e be, I still blame the owner of the place, because e suppose to let the police people know say, see wetin dey happen, see why he bring this dead body come this place so, and he go still put signboard for there so that people go know say that place na dem don turn am to mortuary where dem dey dry put people wey, you know, you understand. So e no declare all those things, e no put signboard, and dem say people dey come there for night. So we go blame the person if na truth, or if no be truth, e go be otherwise. So na be the kokoko of the story. You know say many people yesterday, dem come dey talk say people dey lost. Really, people dey lost for that country. People dey lost well well. Dem no dey see dem again. So anything, anything, dem say if snake bite person, if you see lizard, you go dey run. So na be this case now. So na only God na him know the truth. I no come here come say na ritualist, na there, na there, or no be ritualist, because the owner of that place don already get blame. Because like say he follow am in a proper way, I no sure say all these things go happen. Even the boys dem wey even dey there that when dem meet, when vigilante people meet, Some even dey deny. Dem say four run instantly. Dem come catch three. Three wey dem catch, one say na work na e come find, say e dey tell him say make e come, say dem dey find driver. E be come, whether dem give am the driver work, na make e come there. All of them begin dey deny one thing or the other. So e come make people dey suspect them. E make people dey suspect them, because if na real genuine something, dem no go fear, dem go stand on their ground. And as dem call the owner, the owner go come quick. Although I no still blame am, e no quick come o, because before e go come say make e come open mouth talk, e don start to dey receive gbas gbos gbos gbos. Dem no go let am talk. So I no know anyhow, but I no know wetin you think about this video. I just say make I carry this video come short short, make I come inform una say see wetin dey happen, see the latest news about those dead body wey dem say dem carry for, we dey see for inside that two flat for Ekenwan Road for Asoro area for Edo State. So I no know wetin una think about this story wey me tell una, both the one una hear yesterday and this update wey I carry come. Wetin you think? You really think say that place na mortuary place or that place na ritualist place? Wetin you think with all the stories so far wey you don hear? If you never watch yesterday own, go watch am. When you don hear from yesterday video and today own, wetin you think? You think say the man dey talk truth, say because say he lose where he dey before, na make he come there, or na more, or na ritualist? Your comment go dey very important. Make I read some comment here. Hello, you are too slow on your story. No vex, I be slow talker, no dey fast dey talk. Go straight to the point. Let people know what you are talking about. Your story is too long. Oh, sorry. I'm so sorry. No vex. Your story is interesting, but the problem you have, you have to scroll all late story of 5 minutes. You say it for 1 hour. I never spend 1 hour for here with my dear sister or brother. This video now never reach 30 minutes, I think so. I don't know how many minutes now. So I don't know. I have to bring back the whole story so that people go understand. Some people, they will not watch that yesterday own. So by the time I now explain some more of that story, they will not understand. They'll come, they ask me questions. They'll come be like say they go back again, Israelite journey. So I just will narrate the first one before I start the new one. So I'm so sorry. I know say na data, no vex, eh? Take your time and watch the video. And me, I no be person wey dey fast dey talk. I be slow talker. I dey talk small small. It's like I dey count words. Na my nature, because if I rush talk, I no dey dey okay, and e dey do me one kind. You understand? So na that was how I was born. So it's not my fault. Na God create me like that. But I don't think that place is a mortuary, because they saw shrine. They see shrine. If at all say the man know say e don get problem for where e first dey, e wan put that this thing there. E go first of all choose either e go leave the place for mall or e go leave that place for shrine. E go choose, because you no fit do two things at the same time. And moreover, I no know that na because they don dry those people, na im make us no dey see am well. Because if you look at the dead body wey dey there, some of them, their parts no dey with them. Some no get their this thing again. Yes, some their parts no dey with them. Abi if they don pull people for mortuary, they dey cut everything comot. Na that part I no know, though I never see o. So I no fit know whether they dey, if they put person for mortuary, they dey remove all the part, both the breast and gbogbo, gbogbo, gbogbo. I no know. Because some women dey wey be say breast no dey there again. So I no know that one. But if they no dey remove am, where all those parts, where they come pass? I no just know about that. They will not say the truth because top people hands are involved. Which one person go believe? And I tell you, na so we take hear am, as I take hear am for news, na so I take talk. I no fit come put Maggi, put salt. You know say na no na. So na as I take hear am, na so I take tell una so. Shrine was in that environment if it is the dead body they saw in an apartment. I don't believe them at all. Okay. Lady T, you go still investigate this matter again. As I dey hear am, I go dey carry am come dey tell una, my people. Dey talk pele pele. He say I dey talk pele pele. Not be my fault, so that was how I was born. Thank you so much. I had my comment. Okay, I understand you are not a factor. You are not a factor. That will be go. I don't understand that. Thank you. I appreciate you. Okay, thank you so much. You are welcome. Not even one shrine. I beg na lie. The shrine many, even for backyard, for front, for everywhere. That one na native doctor shrine now, because they say the person na doctor. Doctor go come still get all this shrine like this. I don't understand though. It is well with us in this country. Okay, oh, Brother Osaro now, na come dey explain, because they say police people no believe say na Moh. But as Brother Osaro come, he carry number come say him mama dey there, come dey point him mama. E come make police people still confused, because he say na first, I no dey Nigeria, I no know other mortuary dey for First East Circular. First East Circular, near Ekiosa area, that area, that side. So I don't know whether mortuary dey there. He say na there he put am, say, but na Uselu him mama for kpai. He say so he put am for there. When he reach there, they say they don relocate come Ekenwa Road. As he reach Ekenwa Road, they say make he go bring paper. As he reach there, now they come dey talk say, see wahala wey dey ground. So he come dey point one woman wey dey there, say na him mama be that. Is this not Nigeria? Nigeria, my Nigeria. Maybe some of these top people don involve. So when you expect them, go talk am. I no know, my people. Now, as I take say I take talk am. So even that yesterday sef, people send me the videos. Some people even tell me say some mama put dey go there, go dey buy some parts wey they take dey cook, and people wey dey come follow dey buy the food, they know. So they say if they wan do anything, any human part wey they dey find for to take do ritual, say na there they dey go buy am. That place be like marketplace. I no know, my people, but according to the way they take talk am, only wetin convince me for inside there na that rope wey they tie for their neck and the number. Una know say for mortuary, they say na so they still dey do am. So na only that one be wetin convince me for inside, say if no be, if say maybe na Moh e go be, because of that tag, that ticket wey they put for their neck. Na that one na be wetin just convince me for everything. But I no know whether na I'm right or I'm wrong. But na the story be this. So my people, I get another ogbonge story wey I will tell una today. Today na two live video we go do. We go do another one very soon. I just say make I quick bring this update come to come let una know say see wetin happen o. But nevertheless, as for me, I go beg you wey dey watch this video so, make you abeg, make you share am. Why I say make you share am be say, whether na real Moh or na people carry their people go, maybe some people now no know say they don relocate go Ekenwa Road, they dey find their people dey go for First East Circular. Or maybe na people wey they kidnap, they dey carry go there. Anyone, anyone. Make una still share the video so that people wey they dey find their person, make they still go there, go check the people wey the dead body wey dey there, whether they go fit identify their person wey they dey find. E go dey very important o. If you know say you dey find person, still go there, that Uzebu area, go to the police station, everything dey their hand there. Go dey check if na your person wey you know na e dey there, go better make you quick carry am, una go do burial for the person o. If na person wey don first lost, una dey find, una still go there, una share this video. Una share this video. This video go help people so that they go do befitting burial. Whether na the person use the hand take carry am go there o, whether na the people wey they come first kidnap o, whether na the people wey lost. Oh, the love and like is so massive. Oh, thank you so much. I too ale for now. I greet you. Thank you so much. I appreciate you for the love and like. Thank you, thank you. I really appreciate. As una dey put love and like, una share this video. So una tell them say make they still go there. Both people wey they dey find, make they go there, go check whether person wey they dey find still dey there. So that una give them befitting burial, because this kind of people, their spirits never still rest. Let me tell you guys one thing: person spirit no dey rest until they bury that person put for ground. That's why you see say some bad people, if they don kpai person finish, they dey quickly go dey bury the person so that e go weaken am. Because if they never bury that person, the spirit no dey rest. E still dey roam around, so that they'll get a peaceful rest. They go rest. You understand? They go rest in peace. I pray that all the departed soul, may their soul rest in perfect peace. Amen. So share this video, make they still go, because if not, if e pass like this now, say anyhow they come do and they carry the body give them back, or police go say, okay, now they wan carry the dead body, they go go do mass burial. Mass burial now, they'll dig one very big hole. They go put all of them inside once. E no too good. E no too good. So you go carry am, if na any of your relative, go do burial for am anyhow. E dey very important. So thank you so much, my lovely people. Are you busy? I dey live video, say I busy. I dey live video, say I'm busy. Are there no people in the former area they were before? Police can go there to ask questions. Definitely, they'll go investigate this matter. In as much say they don explain their own part of the story, police go still do, if they go do their investigation, e go dey more better so that they will know the truth. Thanks for sharing with us. You love. Thank you so much, Auntie Lily Benedict. God bless you. Thank you. I appreciate you all. One love. Thank you for watching. Me, I not say for this video. We'll still come back again very soon. So thank you so much. As you are supporting this our program, Almighty God will send someone to support you in anything that you do in your life. If you call 1,000, he answer you. Anyhow you are supporting us, whether you are sharing our video, you put like, you subscribe to us, you follow us, you share us financially, anyhow you are supporting, God will always send someone to support you. Thank you so much. As I am here now, the mortuary is opposite me. Peradventure, they relocate people around here. We know definitely. Definitely. First thing secular, I know that area well well, but no say e don still tey when I comot for house, so I no fit know whether mortuary dey that side, because I know that area well well. I know say cemetery dey for Second, yeah, but I no know that the cemetery still dey. And mortuary, I no just know at all. I no fit remember, because then I no know any, though I no fit still know because I still dey very young at that time. So if it be say mortuary dey at that time, I no really know. I no really know. But I know say Corum dey that area well well. Corum dey that area. Corum where they buy fish, they sell fish and all this turkey wey they dey carton. E dey that First Circular area well well. So I no know about mortuary. I no really know. So na people wey dey Nigeria go know that one. But anyway, let's keep our fingers crossed. Anything I hear about the whole story again, if the story change, say na lie, I'll still come tell you now. If na truth, say the man no lie, just say he no put the signboard for there, I'll still come tell you now. So anyhow, mo just dey watch and keep watching and follow us so that you can watch more of our videos. And also, okay, thank you guys. Thank you so much. I appreciate you. See you very soon. Thank you, thank you. And bye for now. Like I said before, I will always bring updates. Bye bye.